El día de hoy me veo algo diferente. Y no es mi paliacate, sino que es este horrible bigote de Cantinflas. Sí, ya sé, parece manchas de Chocomilk. Pero me llegó esta rasuradora de TikTok Shop. Trae su cable para cargar y su cepillo para limpiar. Y la rasuradora en serio se ve muy bonita. La verdad preferí pedir esto porque cuando me rasuro con rastrillo, como no estoy acostumbrado, hay veces que me corto varias veces. O me dejo bastante irritado. Pero con esto ya no va a ser un problema. Vean qué fácil es. Ahora sí, vamos con la otra mitad. Es súper fácil y lo que me encanta es que la puedes llevar a todos lados. Es súper portátil y fácil de usar. Así que si a ti también te interesa, te dejo el link aquí abajo para que tú también adquieras la tuya. Ahora sí estamos listos para grabar. Nos vemos. Bye.